Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, añárattún añárar Abu Ammar Jununi hafizahullah. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Ya Rab, ya Rab. Allah, tui Rohingyar bútore endilla bagor bacca. Allah, tui Rohingyar bútore endilla bagor bacca ken tui foida gorí diyos, alhamdulillah. Ó Allah, tor cúkuriya. Ó Allah, Ramzan mubarakor mazé keéngorí hotá gorí furaitam Allah. Allah, tui añár sasa ya ziba aiccé, iba añár sasa. Iba añár beci hasar eganor manúic. Añí híbar tún madrasar mazé talim hásil goijjí. Beci dindari, beci ahlaki, beci torbiyot bála, beci thándar mezasor manúic. Ibar nam Hotib sáb Cék Burhán. Hotá buzí no faro. Allaye añár sasare Abu Ammar ttú bahádur banaiyóre koumor millotor ham goríbolla Allah ba sinar mazé Hozorot Alir dóil bagor kuwot Allah pake dan gorí dibolla fottek báiyainde dua goró, incállah, summa incállah. Ali Kinor fuain, ARSAr saport ókkol, mayus no óiba. Allah subhanahu wa taala Kurane Majidor mazé boyan gorér, "In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Ziba Allar dinore modot goríbo, manúic ibare Allah pake duniyar mazé modot goríbo. "Wa yusabbit aqdamakum." Kali kiyamotor moidanot, hácoror moidanot, fulseratot nizor kodomore duniya ahérator mazé sabit kodom rakíbo. Báiyain, zetará añára ARSAr hémayotor uore matir, onorar fottí uggúa niyas, fottí ekkán minit, manúic inor uore male, jane, woktoye, hálot loi zetará mati zor báiyain, iín beci kimoti jinis. Mishkat Shorifor uggúa hádis aiccé, Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam ze októr mazé uggúa maincór janazar mazé házir óiye, Hozorote Umar raziyallahu taala anhu Allar nobire hoóde, "Ya Rosulallah, endilla maincór janaza foronnan usit no óibo." Hoóde, "Ibar duara Islamor beci hóti óiye, címar baire hóti óiye." Iín onoráre hoóidde báiyain, onorá hádis hoiya raibá de, beci hóti óiye. Tóile Allar nobi janazar imamoti goródde thaimor mazé ruki giyé goi. Toi zedikkín manúic janazar mazé házir óiye, manúic inore hétab gorí Allar nobi dhak diyé, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, ei manúic óiye honó ekkán Islamor bála ham goijjé de ibar zibonot honókiye zodi dekédde óile, onorá añáre karguzari donnán bála óibo." Uggúa manúic tíya giyé goi, "Ya Rosulallah, añí cáhid, añí dekkí, añí gobá didde, Allah de Allar Rosulore, Allaré dhoraiyóre." Hoóde Islam dormor mujahéd hodún, Islam dormor tholain gorédde thaimor mazé hóran perecan ói ekkán gattala gúm giyé manúic ín. Tarár gúmor obostát añí dekíyore manúic ín zettún gúmottún uçé, ettún foijjonto añí ki goijjí, sára rait foijjonto manúic ínore añí sikiuriti di, fara di. Ettún, yián zettú híba fúinne, sóihi? Naam, qala, ya Rasulallah, sóihi. Halas, Allar nobi imamoti goijjé. Allar nobi imamoti gorí koboror mazé dofon diyé. Koboror mazé dofon di Allar nobi hoódde, "Inna ashabaka yazunnuna annaka min ahlin nar, wa ana ashhadu annaka min ahlil jannah." Nobi aláihis salatu wassalam koboror bácinda íbare hétab gorí hoódde, "Ó kobor bácinda, tuáñr sáhati ókkole tuáñre hoódde jahannomi buli. Añí nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cáhid didde, tuñí becók Allar jonnoti." Tóile báiyain, ek zibon bór naformani goijjé de manúic ína. Zibon bór naformani gorí manúic íne ibáre jahannomi buli hoiyé de. Allar nobi híba ziyán 1 minit ek din goijjíl, jinis yíanor mazé nobi aláihis salatu wassalam jihador Allar din duniyar mazé basi rakóiya, Allar din duniyar mazé kayem rakóiya. Manúic inore ki bacarot diye Allar nobiye, tuáñra nize nize sinta goró. Allar nobiye hoór, aró hoór, kiyamotor moidanot duwá sóge jahannam hoiyóre sóge no dekíbo. Ek gobír raitot Allar hañsé hañdi hañdi magoiya ar jihador moidanot. Tóile Allar nobi aró boyan goré, "إن الجنة تحت ظلال السيوف." Jahannam no dekíbo. Jannot hoó de yián ostoror tole bóle. Ze honó mumin banda, ze honó tolowaror mukabelat zai, noóile Allar ducmonoré duniyattú hótom gorí félaiye, noóile Allar duniyattún ducmonoré tabá gorí félaiye, noóile nizor gorodan lagai di cáhadotor fiyala fiye. Allar nobi hoó de manúic ibálla bóli jannotor bacarot. Iín cóhidor lac de. Iín cóhidor lac de. Cóhidor manúic. Hátar bondi gorón, Allah nize Kuranor mazé boyan goijjé de. Imandar hoó de ó manúic, ó maincóre añí beci muhábbot gorí. Ze manúic ketalor mazé lami, saf bondi goré, hátar bondi goré, manúic inore añí beci muhábbot gorí. Duniyar mazé muhábbotor manúic añáttu ar nái. Báiyain, zetará gour fikir gorí, demak, zehen lagai di raikkó, Allaye báiyain tuáñrare iín bettó no dibá báiyain. Ó báiyain, iín beci kimoti jinis. Allaye sura 28 farar mazé Allah subhanahu wa taala boyan gorér, "ألا إن حزب الله هم المفلحون." Allah subhanahu wa taala duniyar maincóre taitel diyóre, pilis diyóre, duniyawalaré elan gorédde. Ó duniyar insan zati ókkol, e duniya yián cúru foijjonto, céc foijjonto, duwá fathi añí hámicam rakíyum, rakíyum, إلى يوم القيامة, kiyamot aiyé foijjonto. Eçé uggúar nam diyé dé Hizbur Rahman, tóile ar uggúar nam diyé dé óile Hizbur Cóitan. Hizbur Rahman Allar torof boyan gorédde, Allar torof ham gorédde, Allar torof dawot dedde maincór hémayot goríbo. Ar uggúa Hizbur Cóitan, Allar torof dawot dedde, Allar din duniyar mazé basaibálla saádde, ítarar mukhalifoti goríbo. Ala onará Islam dormor tarik só, zedikkín nobi ókkol Allar duniyar mazé nazil óiye, fottí uggúa nobir mukabelar mazé dui forik ói giyé goi. Kessú nobir híbaroré iman an, híbaré biccác gorí Allaroré iman anoiya, ar kessú manúic nobi híbaré duniyar mazé lan tan goríyoré duniyattú tabá goróiya. Tóile Allaye haré izzot diyé, Hizbur Rahmanor kucíc ziyán asé yíanoré duniyar mazé zeto kisímor cailencor mukabelar mazé Allah subhanahu wa taala manúic ínoré kamiyab gorí deháiye. Tóile cóitanor fathi re ki gorí diyé? Duniyar mazé nomurittane mocá loiyóre hótom goijjé, cendal loi suarai suarai. Ferunnare doijjar mazé dhufai maijjé. Nuh alaihissalatu wassalamor zobanar mazé tufan di, tufan di maijjé. Fanir zolzola tuliyóre maijjé. Allah pake musolmanore duniyar mazé de izzot de sommanor giros banai, ahérator mazé Allah subhanahu wa taala jonnotor faisala gorí diyé. Cóitanor fathi duniyar mazé beizzot óibo. Duniyar mazé Allaye tarare acormani goríbo, ahérator mazé Allah pake tarare jahannamor faisala gorí dibo. Tóile báiyain, hók edde batelor fúañti duwá fathi hámicam tákibo. Batelor zeto kisímor cókrani asé, batel ólor zeto kisímor bahádurai asé, hín beggín dúlar dúlit saman Allar nokdis. Muminor himmot ziyán asé yían, muminor takot ziyán asé yían, muminor bahádura ziyán asé yían, Allah duniya yíanor bútore hítarar bahádurar ottún duniya yíanor mazé mukabela goríbolla Allar nobir thaimor mazé Allaye hítarare bizoyi goijjé dé. Zobana híbar mazé Allah pake musolman ínore bizoyi goijjé dé asé dé. Tóile báiyain, abadan onará no dhoraiba, abadan himmot no haraiba. Añárattún bagor bacca ekzon no. ARSAr zubanor mazé, Abu Ammaror zubanor mazé hedayot loiyé dé, bayet óiye dé manúic ín baade foijjonto zedin manúic baire asé, fottí uggúa manúicor mukabelar mazé tíaibálla batel ól 10 zon, incállah añára ekzon morot fuain. Batel eçé asé dé ín foijjonto. ARSAre saport goré dé 10 uggúa maincór muúntun 10 batel zodi tíaiyóre zodi mukabela goré dé, incállah eçé foijjonto añárálla no faribó ín. Ekkíni cain hóraf dé, kanun hóraf dé. Bas nizor zatir beizzoti óibo dé yíanoré saidde. Andóile ekkú suar mari, dañt sára fottí uggúa zari feli fari de héddur takot ARSAr safuthorore de Allah pake diyé. Onora no dhoraiyó, himmot no haraiyó. Batel ólolla hedayotor dua goró. Hedayot zodi tarár nosibot zodi no tákdo, híinor hácor óibo de, ila yomil kiyamot zedin Islamor berodita goijjé manúic híinor fúañti, zedin Islamolla ham gorí giyé manúic híinolla, híinore kiyamotor moidanor mazé duniyait Allah pake kamiyabi nejat dan goríbo. ARSAr muhálef gorédde manúic híinor cókol surot de hóraf. Ó báiyain, onora nozor diyóre só. Yián Allar nobir uhuda, yián Allar nobir taitel, yián Allar nobir mocuwara. Allah pakor nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiyamotor moidanot Hozorot Ma Aisha Siddika sual goijjé, "Ya Rosulallah, osónkó manúic kiyamotor moidanor mazé házir óibo de eçé, onor ummot de yián one basi kene loiba?" Tóile Allah pakor nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nizor adoijja bibire juab dedde. Hóde uñçor thalar mazé uggúa zodi sáda kuwalala zodi uñth tákdo, íba zodi girósottú zodi házi giyé de óile, giróse gúrar thalot zodi, uñçor thalot zodi híbare zodi girós tuaite neille de, híbare nizor uñth de yián nize basiyóre loi raái deki faribó. Hóde añár ummot de yián añí basi kene loiyum? Añár ummot hóde íbar ciyárar mazé nurani comkibo, hala óile hala ók, jub, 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 lait giya, zummi batti asé de, lait batti cumuk cumuk goré de, híinor dol gorí ore forman gorá zaibo. Yá, yó, ARSAr muhálef goré de manúic híinor ciyára surote de Allah pake hon manúic ciyára bodoli. Ói aine ammá ze sógoi tuáñra ciyárar hona basta óiye. Nomrud tale fer oinnar ciyára. Ói, acá gorí bái, onora no óiba, perecani no óiba. Age zodi 50 tiañ diyé de, ehón 100 tiañ dibolla kucíc goró. Zetará ARSAr báiyain, refugee thalar mazé zetará muhábbot gorór, onora ar táibolla kucíc no goijjó. Allar din añárar hátor mazé basai luwa foribó. Allaye hoiyé, duniyar mazé endilla hodún manúic aibó, ze manúic añár fokké duniyar mazé Islamore basaibolla kucíc goríbo de. Tóile onora añára óilande Islamor sóinik, añára óilande Allar nobir sóinik, añára óilande Allar nobir mujahéd, añára óilande Allar dinor jamaat, Allar dinor muhábbot goróiya manúic. Acá gorí onora buzí faijjó, onora naummed no óiba, ze zendilla age ador goijjíla, 100% goré de óile, ehón 1000% loiyóre mosala yiánor uzu gorí loizó. Yián Allaye añárare kiyá goráiye de hoi faro ni? Yiánor mazé Ruáingga koumoré ekkán ektibar goijjé Allah pake. Abu Ammaror mosala yiánor mazé. Zetará Abu Ammaror Arkanot gola diyóre Ruáingga koume berodita goijjé, Allah taráttu niyamot yiánoré sinai loi felaiyé de. Tóile yiánor sobob zetará baáire ARSAlla zorra foriman dilor mazé muhábbot rakíle manúic híinor buk bára ador ói giyé goi jamaat íbar uore. Toi ala nizere nize sinta gorí só, tuáñr boitte tuñí hoddúrot aigiyó goi. Tuáñr boitte tuáñttun Abu Ammaror ador, ARSAr mujahédor ador, tuáñr kalafor bútore, tuáñr dilor bútore Allaye hoddúr aní diyé de, yián ki náki tuáñrolla háraf óiye náki bála óiye, yián nizere nize sinta gorí só, bálai óiye de. Hotá no buzó, Allah pakottú muúmenore sobob dibolla bóli, muúmen aró fokkito óiyore aibólla bóli, Allah pake yián añárare niyamot ata goijjé de. Acá gorí buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullah.